martangiang mahita. Dami ni debatana sumurun sen salu roha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsyaon hatani dibata dihita imana tarsura di Lukas 15 ayat 11 satu ayat 72. Jalanin nama Muse adong ma dua anak ni sasarak gabi didok siang genima madok ibana amang leon tuahu sinamon manang sedia toapi jada disagi humato nasida pamud nasida bahon namo tani dang pola piganari di papung siang genima salukna dungi lao ma dua nadao disima di pasosehon sinamo palolo hisapna dungi di pasuda salukne masa mahali poter dina saluati jadi dohot ma ibana mamukka rapar jadi lamai mana hian tu sadahalak pangisi niluati gabi disu ma ibana tuladang na marmahan akadabinan di sakabi rohana do mangguhi butuhana lakati idahan ni babi alay dang adong na mangalihos satu ibana dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama toro ni hala di gajidamang akkana dulian di idahan anggo aku mati at praparo dison hinamao lao madapoto damang dohonok kumatu ibana ali amang nomor 2 sa doaw tubano gicang nang tupakko dang tamabi aku nguaran anakmu bahin maahu songon anak gajah musada jadi hehe ma ibana manopot amana alay dawulu pi ibana nunga ditatap amana ibana jadi asima rohana rohani nomor ida ibana atau maditomo dihaul jala diumman gabenin na anak yaman do ibana amang nomor 2 sa doahu tubano gicang nang dupako dang tamabiahu guaron anak alayin na amay mamadok na posona haru buat kamu ma ulus na dumenggan salinihamu ma ibana titim maliok kamu tutangan na doho sipatu tupak nang jale buat kamu ma anak ni lubu na pinama mo poto kamu may naing mga kira marlas ni roha ay nong mati do anak kon gabi mangulu nong maku ibana gabi jupang muse jadi mamu kamarlas ni roha manasida alay di ladang do anggo anak nasyani jadi Roma ibana dumono tu bagasi tibiki ma eddi doho parhinaluan gabi di juma saharat na poso di pamana ma manang dia namasay jadi din naman ibana nung ngaro anggim jadi dipotong amangmu do anak ni lubun na pinamogi ala hipas ibana mudak alay pangarima sama ibana dang olo bongo tujaw gabi rural ma amana mahangapoy ibana alay ninda mga lusi amanay naselileng upaloloyho dang ulaw si pati mo daghiya diliw ko sa datuang asamarlas miro ang lo akadohaki hape di siro anak mi na mabudu sinamo mi rap do guru-guru na tsaham gabi di siya todo di ibana anak ni lubon na pinamamuhi alay di do matu ibana anahat tong doho rap dot ahu di hodo sa sudi na diyawi alay patu do pamasaon las ni roha dohot pariayon ay naong mati do anggimon gabi mangulu jala naong mago di ibana gabi jupang ido sana do nga saha porsyaon topi na las ni roha di hamuda ni anak na magui sada nama saya mabekita las rohata di bagasan mulutta apalagi las niroha na so tarhatahon molo ng mago liling barangta misalna jam tangata
cicita bajuta naung tahilala songon barang naung tajaga-jaga barang na arga barang na tahaholongi magu sui nama arsata sui nama jukni rohata alai di sedatiki cupang ma ima jam tangan naung magui hera sui nama las ni rohata hera na dapat tita ma 10 jam tangan hape udah sedo ima las ni roha molo naung jupang nama gue naung nyanggap dangadok kinambe naung nyanggap ngaduangan tetapi tiba-tiba jupang nama gue bah luar biasa dong dabona luar biasa dong sukacita ni kumarupani iba pe juk songoni molo nunga pala nang nyanggap ya bealo ngama gue wes jujala sui nama las ni roha ido nataida di bagasan turpuk tahun di bagasan turpuk tahun na luar biasa ima di patulukon na di waranna di bagasan songon topi tanah kaingani anak namago alai sui nama las ni roha ni bapane amanai dinaung mudak nong balik anak neng gak bisa dago barat doon di Lukas 15 mulo setaguari songon judulna anak yang hilang anak namago lapatan na disi pertobatan perubahan kebahagiaan yang luar biasa kebahagiaan ni debata mangideta kebahagiaan Yesus Kristus muadat kita ima mololo berubah molo-olo manopoti dosa molo-olo mengaku songon edeta 177 molo mudak apalagi 310 nungasai dosam didusai boleh tedehuni buke de nomor 310 nungasi disesa dosami ima tabuna molo halak nang berubah bertobat jadi itu nanti di bagasat turpukon gak bisa ada cerita na menarik manang tarkuari manapani perumpamaan na menarik do nanti nak kaningani anak siahani dot anak siapudani sada ama na dua yang akon alai berbeda karakter berbeda parahnya anggo anak syakangani kong barhondui banaburju dong naburju mulau-laun naburju mangoloi patiki persurun manangah di pangoloyon na tubapane anggo anak syapudani nakangani ima halak nama sosaihon begisun bak kedijalo ima songot tiatianan harta warisan ngeturi jalo api mangulu kiri bapana anggo elak bata ikut julu nong moding rupani baru berbagi tiatianan mangulu dupe ngeturi semua anak ngasipulani bagi mau apa harta tiatian oke inna rupani sadong usaha kuasa dong laben usaha maben perkarijuan asabuya lemaju tapi ternyata dang tu sisaka nalai justru mab rupani akka tunajor budo minum-minum mabuk-mabuk merburu-buru mangudau akan arwado dipehebis behebing no tapi habis dangarung binamasa menderita bahkan di tonga-tonga ni haparironi di haleoni nakengani sampai menjaga setabi baby ni sedahala ibana bahkan sampane ampasne nang galang rupani tongdang di luas imaraking alani pena disimat ditade ibana manol soi di bauba marwana harudamang gudang di pagajun harudamang dasono gudang i makaryawan na dalam hidup ibana mula nama au tudamang manol soli nama au tudamang ikoro nama au nunga hulahun akka nacahat inna ibana ma rupani
Di situ berengo tanah masa menarik turpukon. Jadi menarik ternyata seorang ayah salah ama luar biasa dong. Nakengani di keluar biasa ni do natai de nakengani ama na luar biasa na sungguh mengenangkan na sungguh luar biasa ima natai de nakengani sikap ternyata berharap roh mengadakan bahkan lasir rohana sampai memeluknya, menciumnya, bahkan luar biasa ima di kebahagiaan di sukacita las dirorak ngani di patupa natoras nema pesta besar merayakan dibain musik, dibain sipanganon, pesta besar-besaran untuk menyambut anaknya. Ido na tidak anggo sakangani ba nampe keberatan ni mana ada pola ido tajitu sialai na tidak nak kengani amanai majuno balga nak kengani mengadakan kebahagiaan las nirwana alai na perjulu na tidak nak kengani masih berengota sia jamito na perjulu neneng berengota ima roha naulo paubahon bertobat ido na perjulu na menang lapatan na sudidu hita ya adong be adong kesalahatta adong be dosata adong be hakurangata alai na menarik di son ima sikap hati yang benar dalam bertobat songon anak nakai na nama sosayoni siap pudani nandi korana anak nama gue mencermi ketuhita dui sudi duhita anak namaku anak ini butuh makanan butuh nakengani kesenangan butuh ima nakengani di kesalahan nakani tidak mah sian anak sepudani sadar menyesal manolsoli itu na perjulian ternyata rahasia untuk menerima pengampunan menerima asini rohani dewata na perjulu nakani panol solido kesadaran nama nol solido ada sebuah kesadaran itu rahasia nataida dalam menerima pengampunan sian amai sian debata anak nama gue sadar dui bana di penderitaan nah hati pola duk di ayat sepuluh hehe maaf mendapatkan namaku ngamar dosa au lau nama mendapatkan amaki bapaki kesadaran odo na perlu dihita na perjulu kesadaran sono ni meta nama dok di bagasan nuta na merdosa doa ketika kita jatuh ke dalam dosa ada sebuah kesadaran nama dok di bagasan derita menyadari ini kita orang berdosa ido nasati kosna adong panol solion ido natayak ngani penyesalan nak ngani membuat kita mernida sakap nidibata di julun. Jadi molonu ngadong panol solion baido. Sadari mana tong rahasia na berjul. Na pedua kun na taida sian anak siap udani na gawi sada las di rohana belga. Mena tagwari rahasia yang kedua lah pengakuan dosa. Anak nama gue dakolan menyesal. Dakolan mano doa solimi ala di do ibana do nakani salah doa mardu kong inna tu bapane karena itu sedih luar biasa di Bapa aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa aku tidak layak lagi disebut anak kan tebuhi marah rangin maeng seda nagabi luar biasa di depan di mata gabinina anak iman do ibana amang nomor dosa doang ubano gijang itu perjurit mana nang dopakko dang tamabe di do ibana guaran au gabi anak kan tamabe to panol solina songonondo pengakuan na songonondo nani igilni di mata nani igilni ame pengakuan dosa. Idu masa tabu mulut tidak diseda Johannes seda isiye.
namang dipaingo di si molo-olohong jika kita mau mengaku dosa kita maka ia setia untuk mengampuni. Begitu dah. Jadi ternyata molo-olo mengaku dosa tebeti torido di mana kengani pengampunan. Itu sungguh dia dosa dah kayu si dosa nageleng dosa nabalga, tetapi ketika ada pengakuan dari diri kita telah menerima pengampunan manang hasesaan di dosa buta jahil sada Johannes sada siye namangihut imana patuluhun natai dan nakayangani rahasia ketika untuk imana kangani menerima asini rohai hamumulak ni anak nama gue dia me pajaloon holong di pajalo niamaneido nang mudak yanakone tabering ma di pajakonon neido las rohana dong mudak anak nama gue dileom matitin dileom mapahean dileom ma sipatu dileom ma ebik na arka dipakehom odo sadalas nirohana luar biasa. Tindakan penghapusan dosa nakengani latih nakengani. Luar biasa teh. Gawe dilehon akana nahurangi dipasiko. Alani luar biasa dotai nakengani di las nirohani amane. Seorang bapak yang baik nakengani luar biasa doame. Dan diusir bapelah justru disambut marpesta marlas dewa dijo marupulu marpesta nasida mabahin musik luar biasa sudah alanya haro nanaing idotta nanaing dohonon na disiaka amang dotta mainang na luar biasa disi imana kayangani songon nani guaranna kita do anak namakuin songon anak ni dibata hita ikko botot tado i manakkaningi maddok mulak tu dibata Roma hita mulak mahita tu dibata ai dijak kudu hita soina malas ni suruh-suruaning soina malas ni rohani dibata molo rohita molo kembali hita mulak mah dalan ni dibata ay nunga di pahima hita nunga las rohana lau majako kita perdosaon amin mau lihat tema Tuhan di pata mari kita hatam nabadi amin.